Hoy, Mare! Ay na, si Kamat gayam. Naggapuam. Naggapo aki di bangko. Napan ko inruar ti allowance mi. Panagbabayad man nga minan ti balay. Hoy, imbag ka pa'y. Much money ka manan, Mars. Anya a much money. Lumabas lang dayto iti dakulap ko. Amumat nga adu ti paggastusan. Okay, papanam nga roditan. Mapanak man makitsenda. Naibusan ti abastumi. Awan balo ng dagiti ubing iti pagadalan. Ay na, kasta ka na yung ka-problemado, Mars. Tinasaya at mapanak man kiti di balayo inton bigat tapukisan ka. Makitkitam ka di ba iti langham iti sarming? Ha? Apay? Ay loka. Kat no mabaybay amsamat tanday tabagim. Kasla saan na kang asawa ta adda iti balasiw taaw. Ay, ikaw din. Inton kwan, insukat na kagaya man nila kay mo. Si Kamat, tila ibagbagam. O sige nga Rod, orayan kay Jebalay inton bigat. Talaga sinapsapam ti May Siyempre, si Kati inunak. Ado pa'y nga ti service ko inton madamdam ma. Agkape-kapay nga Rod. Ay na, nagarmusarag itayan. Si Kangay. Nagkape akla ang itay sakbay anapan ko intulod dagiti ubing iti pagadalan. Awan ganas ko amangan. Apay manen aya. Ay na, nadnadlaw nga aborido ka. Kasmatlay ti sigud Rumbang ko maanaragsakak ta si mang pati allowance mi. Ngamso nga ni Mat, ta makapa-stress ti agi budget. Apay, saan ka din nga umanay ti ipaupaw-it nila kay mukan ka? Kitaam Daytoy ti listaan ti gastos mi. Daytoy mat ti allowance mi. Agab-abang kami pa'y iti balay. Allah! Day talaan ti allowance. Naggapo ko nila kay mo. Di mo tagtakal ti sweldo na? Apa nga day talaan ti paupawit na? Ay, di mo kunaan. Adi tapay la ti pangalami ti pagbayad mo iti abang ti balayo. Katuan Mat. Ngam okay lang. Nairwama kon. Oh my God. Amo kon. Amangan mo't norurnungan na ti sweldo na ijay. Kat adan to pakaisang ratan na. Sapay ko takas tangag paiso. Amo Mars, amo kapadam nga asawa ti aday di abroad. Ket agpada ti trabaho dagiti asawa yo. Nakaipundar da ni ti bukod da abalay si ka. Ti daduma, pa yung lugan da. Wano saan ada negosyo da. Iso amas daawak man, tapay nga ginggay kat awan pa'y bukod yung abalay. Sayang ti pag-abang iyo, Mars. Dumtang tumat la siguro dayta. Ala, pukisan na karudan. Tapno saan ka mataktak iti sabali pa'y a service mo. Hello, Nanang. Pasensya kayon ta itaakla ang anak kaawag. Kumusta kayon? Nasaya at lagtamot, anak ko. Ni tatangay, kumusta? Saan ka din asumsumro ti sakit na? Ipasaray sumbro lagtamot, anak ko. Adapay mo tay nagatang nga agas, idi nagipawit kay ti kwarta. Kaano pa'y ngay daydi? Amok amay ibusan. Saan amabalin ang maisardeng? Taagas na ita ni tatang. When nga road, anak ko.
mababain pa'y kan ni tatang mo. Kung anak nga raw, dajak ka nun ibagbagano na ibusan ti agas na, isupay ka no apakariribukam. Anyakat ni tatangan aya. Di mo't ingkarik kada kayo nga aginggat ka baelak, ipaay ko ti pagkasapulan nyo, nang runa dagiti agas yo. Mabain kami ngamin iti asawam, mga no at na maibagana. Di yo pa kadanagan day tananang, siyak ti makaam mo. Orayan nyo, taagi paw itak manan iti kwartayo. Hello, Rene. Hello, bakit? Kumusta kayon kadagiti ubing? Nasaya at met, adada iji pagadalan. Mapan kon to sukunan ida inton madamdama. Nairwar mo ka din ta impawit ko a kwarta. Uwan lakay, naalakon. Nakabayadak pa yan iti balay. Nasaya at met. Ibang pangrunam dagitay babayadan tapno awan problema. Uwan, kastamot at talaga ti aramidak kat. Diya ito mabati, isutiyan anay ko apara kada kami kadagiti ubing. Sige nga Roden, umawag ak tumanen apaman nga dagundaway. Aganad kayo dita Di mo baybayan dagiti ubing. Aganad kamot di talakay. Di mo pagdanagan dagiti ubing, siyak ti makaamu kadakwada. Sige nga Roden Rosie. Bye. Sige, bye. Ay, di na pa'y dinamagmat. No umanay pa'y tinabati iti impatulod na para iti pagkasapulan mi. Sana bale, siyaklatan ti mga remedyo. Masapul pa'y gayang maagipatuludak para kadatatang. Amok amay ibuson ti agas na, iso akasapulan dan ti maigatang. Kas na ilanad iti damo apasat ti surat ko manang OFW ti asawa. Ngam aklunak adandani saan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Jakmatan agrek-reklamo manang. Gaputa mabainak. Taamangan kunak no pagarupon na awalwal dasek ti kwarta apagrigrigatan na. Ado dagiti masmas daaw kanyak. Apay kano nga awan pay laang pundarmi kat nabayagan ti asawak ije balasiw tao. Kinapudno naman ang jak ngamin ammo no mano ti masusweldo na. Agsamsam makadaklaangan iti ipawpawit na kada kami. Iso ang nagpanunutak iti pamuspusan, tapno manayunan ti para gastos mi, kan tapno adda maipatulod ko para kadagiti dadakkel ko. Mars, apay pinayaban nak? Anya ti pagsalitaan ta? Agpatulong ako makan ka, Levi. May papanitaan niya. Kasapulak ti extra income. Talaga amarigata nak amang yan ay iti patpatulod nila kay ko. Ha? Kan kasapulak ti pangalak iti may patulod ko di probinsya. Agag-agas ngamin ni tatang. Ay na, talaga abilibak ka, Mars. Tamalagip mo pa'y tagi patulod iji probinsya. Narigat ti biyag ijay, iso atultulungak ida. Sapay bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko. Kaya't mo kaditi aglako-lako kadagiti beauty products? Dagitay uso itang, saan anangina? Oh, sige, padasak. Barang makaswerte ak. Wen, amo Mars, ado dagiti asawa ita a conscious iti beauty da. Amo maten, ado dagiti asawa a babaero, iso a masapol nga agpapintas da. Irugi malakwan dagiti co-parent mo iti pagadalan. Ne, wen ngagpaiso. Adagayim ko a pangalaan ta iti produkto nga ilakom. Nasingpot da Mars. Adun tinatultulungan na. O sige, irekomendanak tuman nga Rod Levi. Of course. Si Kapay, gayim ka. Iso kayat katulungan. Kakaisuna ka na yun ka arumwar no kasi asukunan dagiti anak mo.
O, di awitom to dagiti lakom, ta ipakitam ka dagiti padam a parents amang sukon ka dagiti anakis da. Uray kita aduman ti mangayat iti lakom. Ay, sapay ko mga Rod Levi. Tinasayaat, mapantaitan ni tayan ti gayim ko, tapno marugyamon ti aglako inton bigat. Oh, Mars, kumusta nga iti panaglakom? Ay na, pudno gayam ti kunam. Ado ti mangayat agumatang iti beauty products. Dandani nga Rod na ibus ti awit ko alakok idi kalmad. Oh, di ba? I told you. Agyaman ako na ikan ka, Levi. Dakkel atulong dahi ti kanyak. Gagatak pa iti aglako. Tapno ado ti agbalin asukik. Ken kasayaatan no aramaton matagiti produkto nga ilaklakom. Tapno si katagbalin a modelo. Ay na Mars, nakarkaron ton nga agagarda agumatang no makita dati epekto na ken ka. Kung saan laday ta? At adan to pa'y na pumintas ka, Mars. O sige, aramidak dagita nga ibagbagam, Levi. Kat ulitak manan ti agyaman kan ka. Kumusta ti biyahem, lakay? Okay lang, Matrosi. Kalaat man ti yaawid mo. Kunak no inton umay abulan pa'y. At da nga mininjaya ti kumpanya mi kanyak. Kaya't da nga gischooling ak dito Pilipinas para iti promotion. Tapnong umato ti posisyon ko iti kumpanya mi. Kasta ka di? Ay di nasaya at nga Rod no mapromote ka. Wana, kasapulan ti dakkel agatad. Kasapulak ti mabusbos. Kan masapul nga nagdakmat iti Manila, kabayatan ti panag-schooling ko. Agawid aklaang ditoy, kada weekend. Kaano nga Rod amang rugi ka? Enton sumaro no alawas. Apag isunto anak kaina na akon, sakbay nga agluwasak nga agpa-Manila. Ipapas mo nga Rod ti iliw mo kadagiti ubing. Tapumanaw ka matlagayam adagos. Juan Rossi, talaga akasta, taramidak. Iti day di apa nagbakasyon ti asawak, manipod balasiw taaw a pagtrab-trabahuan na. Day di matan ti rugi atunggal agawid, adda atendara na a seminar, wano agi-schooling para iti pan nakapromote na kano iti kumpanyada. Agnaed iti Manila iti sumagmamano a Domingo, kat sala agawid iti lugar mi iti weekends. Diyak matinikkan iti kay papanandag iti nga aramidan namanang, gaputa ti amok kat parte amin ti trabaho na. Kanayon akasta ti mapaspasamak manang tunggal agawid dito Pilipinas. Adapay dagiti kanito ang nabaybayag ti panagnaed na iti Manila, ngem iti danami kadagiti anak mi. Ti pakas daawak, isumat lang iso ti allowance nga ipatpatulod na kada kami, uray ibagbaga na ana i-promote iti kumpanyada. Pasaray awan pa'y maibati na kada kami a kwarta tunggal agsubli iti trabaho na, gaputa na usar na kano iti papapanan na iti Manila. Aging gaadimtang manan ti panagbakasyon na dito'y Pilipinas. Rosie,
Masapul nga agpamanila ak manintinton bigat. Adda ngamin papaasikaso ti kumpanya mi kanya kijay. Manungal daw manan nga adda ka ijay ngay lakay. Siguro makalawas lang. Depende no malpas ko dagiti papaaramid da kanyak. Sige, tapno amok dagiti isaganak nga awitom iti panagbiyahem. Agyaman nak. Ay, talaga nagdagang ti panawin. Enak man pa ag-shower, bakit? Tani, talaga adagaang nak. O sige, tay sarunok ton ti pagsukatam. Adda tuwalya iti banyo. Sige nga Rod. Ay, unay lakat ti asawa ko na ya. Maikawa unay dito'y napudot a lugar. Ni, agriring ti cellphone na. Ay, song batak laangan. Ang mga no importante mo ti awag na. Ni, pare laang mo ti naka-phone book anagan ti umawawag. Song batak latan, ngam sa anak pa'y ngagsaw. Danggak pa'y noon niya ti ibaga ti umawawag. Hello, Rene. Kailiw ka una yan. Ururayat ti umay mo dito Manila. Ha? Sino ka babae? Apay akas na ti magbagam iti asawak. Pinutad nan ti saritaan mi. Ti awanan ba in a babae? Mailiw ka noona yan kan ni Rene. Kat urayan nan ti ipapan na iti Manila. Nukasta. Babae ti papanan ni Rene iti Manila. Nay, adamot gayam dito di cellphone ko. Nabatik mat gayam dito eh. Wen, adda dito eh. Alangan mo't ngamin nga awitam pa iti cellphone mo, iti panagdigos mo. Or-oray ngamin di awag di kadwa ka mapan di Manila, Rosie. Kasta ka di? Sino day ta kadwam? Jay, katrabaho ka nagawid mat lang dito Pilipinas. Babae? Saan? Lalaki day, Jay. Anya kumaga po, babae ti kadwak. Aday mawag itay. Kat sinong batak? Apay nga, sinong batam? Intad mo kumakanyak ti cellphone ko Sino day jay babae rin eh? Apay mailiw ka noona yan kan ka. Kat urayon na kan ije Manila. Jak, amo day ta nga ibagbagan. Ulbod ka. Kaano pa'y aluklok ko na rin eh? Manipod ka na yun ka ama pa ni Manila? Dahil babae iti papapanam? Saan ama ipanggap iti trabaho? Bay pa anak ko mga agpalawag, Rosie. Anya pa iti palawag mo? Nalawag anangag ko dagiti imbaga na iti telepono. Anya tinanggak? Ti panagulbod mo? Please, Rosie. Bay anak ko mga agpalawag. Nagawan abain mo rin eh. Nagtalakakan ka. Ngamday to'y ti subad mo kanyak. Pakawanan na ko, Rosie. Pakawanan? Nudyak na duktalan day tang aramid mo. Sigurado nga agtultuloy ti pananggulib mo kanyak. Sige, mapankan iji Manila. Kat sarakam ti kabit mo. What? Ada kabit nila kay mo? Mars, are you sure? Amangan mo't no atap mo lang, dayta. Nakasaritak iti telepono. Huh? Inawagan na ni Rene. Kat siyak ti nakasungbat iti cellphone. Kaya't kinasaritam ka din nila kay mo? Anya ti kunahan na. Wen, ididamo, ilibak na. Ngam idiimbagak ang nakasaritak amis mo ti babae na. Awanan tinaramidan na.
OMG! Isumat lagayam atong galagawid diti Pilipinas. Napapaot pa iti panagtalinaid na iti Manila. Ngam iti dan nami kadagiti anak na. Tagayam, dayjay ababa iti mapanasarsarong karan ijay. No kasta? Nabayag nga rodan nga da babae na. Sigurado dayta. Hay! Ngam tiyak pulos nagat-atap. Gaputad da panagtalag ko kan ko ana. Uray ibagbagada kanyak nga iti klase ti trabaho na. Amin a lugar apapananda ket baba iti dumanon kadakwada. True. Iso nga rin nga ado ti pamilya anarakrak gapo iti kasta at trabaho dagiti asawa da. Saan mo't kiding amin yung ado at talaga dagiti saan ang makaliklik iti sulisog. Amumot nga raramidak ti amin. Tapno mayanay kutit itad na nga allowance kada kami. Ti amok, agururnong para iti masakbayan mi a pamilya na. Ay, Ngam saan mat gayam. Tabus-bus-busan na ti kwarta na iti kabit na. Nagsakit na iti anadoktalak, Levi. kat anya nga rin taramidamitan, Mars. Anya ti desisyon mo. Agkidkid daw iti pamakawan. Ngam kasano ang masiguradok na isina ng dadya babae. Katamom, Levi, tinasakit. Naamok nga dagayam anak na itinagduduma ang lalaki dadya babae. What? OMG! Anyamot na nila kay mo, Mars. Kasla insulto kanyak ti kasdi ngay naramid na. Nagbali na ka na saya at nga asawa kan ko ana. Uray amok nga ado ti pagkurkurangan na kanyak. Ita, insukat na ti kasdi a klase ti babae. Sa bagay, awan ti makunakkan ka, Mars. Bilibak nga rod kan ka. Agasam, kasla awan iji abroad ti asawam. Isumot lagay mo aging gaita katawan pa'y makuna apundaryo. Nga oray na bayagan iji abroad nila kay mo. Tagayam, at mo lilising na. Oh, Diyak ka mo niya ti panunutak. Masaksakit anak. Ngam pampanunutak mat nagiti anak mi. iso nga rod adik agdardara sudos, itagbalin a desisyon mo, Mars. Tingi-tinga man na imbag tiriknam. No ay ayatong pa iti asawam, itilikodan ti inaramid na kan ka. O di, give him another chance. Taptag baliw. Anya ti amom. Ang mga nukalpasan ti pan nakaduktal mo iti aramid na kat makaamiris matlaangan. Levi, Dahito ikat balakad ti may sa agayam. True friend. Diyak mo't kahit ang makita ang marakrak ti pamilyayo, Mars. Iso asika lang ti makapanagmak no naimpuswan mo't lang ti panagbabawi ti asawam. Rosie, bakit? Ag-flight ako ninton sumarunong aldaw. Diyak ko makayat ti pumanaw adita nagkinaawatan. Diyak kaya ti pumanaw adinak napakawan iti naaramid ko. nalaka ti mamakawan rin eh. Ngam nagrigat ti makalipat. Nagrigat nga isublimanan ti panagtalag. At adayo ka kada kami. Kasano ang makasigurado ak nga awanton ti komunikasyon nyo iti dayjay a babae. Agkarkariakan ka, Rosie. Saan na maulit ti inaramid ko? Iti dayjay man a babae, wano iti sabali a babae. Diyak kahit asyak ti makagapo ang marakrak ti binukul ta a pamilya. Tapat-pat gan kayo kadagit anak ta. Napatag ka kanyak rin eh. Amom da ita. Ngam pasensyakan. Talaga nasakit anak iti husto iti naramid mo kanyak. Tsaka mo no niya tinagkurangakan ka. Apay akas jay payak klase ti babae tinangisukatam kanyak. Rosie, saan ka nga insukat? Ay ayatan ka unay. Nasuliso ka klang iti dayjay a babae. Kat ikarik, ipamaysa kon ta atensyon kan pamatag ko kada kayo.
kada kayo kadagit anak ta. Saan ka nga apuraan namang pakawan kanya ka, Rosie? Bakit? Ngamsapay la ko ma. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak. Agurayak, no kaanoy at nagmuti pa makawan mo kanyak. Nadamag kumot, Mars. Nagsubligaya mo nila kay mo ijubalasyo taaw. Wen, nagsubliman ng Levi. Kat, kumusta kayo ngay? Diyak pa inyat nagtipang makawan ko kenkwana. Kaya't ko pa'y apanaknakan na, anaimpusuan ti pa nagbalbalyo na. Nagrigat ngamin ti agtalakmanan, Levi. Maawatan ka, Mars. Talaga ngamin nasakitan ka itinadoktalam. Ita, adagan ka ngagpaliiw. No talaga mo't lang nga nagbalbaliw ti asawam. Kidawam ti panarabay ti Diyos. Tapno iso ti mangtad kan ka iti sinyales. No talaga nagbalbaliw ti asawam. Ikarkararag ko mat na ita, Levi. Talagang awan ti mabalin ko akamangan. No di isulaang. Mars, mamati akadina kay paayan ti panubok ti Diyos, adi mo kabailan. Panubok lang dayta, Mars. At least, nasapa pa'y laang naduktala mo ti kinapudno. Wen nga rod. Ngamjak maikari ang mapakawan ko adagos ti asawak. Adakan ka dayta. Bayama ti panawon ti mangpunas iti sakit ang marikrik nam ita. Ngam, amok, Mars. Dumteng tumot lang ti panawan, ama ornos mo't lang ti amin iti nagbaitan nyo. Kat agsubli ti sigod a kinaragsak ti pamilyayo. Agyaman akan ka, Levi. Talaga may saka na saya at agayam. Agyaman ak kadagiti pamagbagam. Kanti suportam kanyak. Nawan ka. Diyak ka mo noon niya tinapasama kanyak. Nang runa tawan mo't dito'y dagiti naganak ko. Nagrigat ti adayo iti pamilya na. Awan pagkamangam no kastoy adumtang ti saan ang mapakpakadaan na pasamak. Naimbaglangan tanda ka. Katagyaman akunay kan ka, Levi. Aging gaita, marikriknak ti panangikagkagumaan ti asawak, tapno maisubli ti sigod a panagtalag ko kankwa naman ng Emmy. Ar-aramida na ti amin, tapno mapanagnakan na ti kinapatagmi a pamilyana. Kansaanan akas iti sigod, a makamkamtud kami iti allowance nga ipatpatulod na. Danda ni ipatulod na amin ang asweldo na iti pagtrab-trabahwan namanang. Kaya't nakano asya kon ti makaamo amang salwad kadagiti pagrigrigatan na ijay balasiw taaw. Agul budak, nuko na ajak payla napakawan ti asawak manang. Iti panaglabas dagiti aldaw, makitkitak ti effort na. Mapunpunasan ti marikriknak asakit, agapuanan ti pananggulib na kanyak. Mailiwak matunayan iti asawak, kat ururayak ti sumaruno a panagbakasyon na, tapno yat nagkonti pamakawan ko kankwana, tapno agsublin ti sigod a kinaragsak ti pamilyami. Sapay kumata nakaibati iti adal to'y pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko.
Normal, ken natural laang ti kasta amariknam iti napasamak kada kayo iti asawam. Nasakitan ka ngamin iti husto, gaputan na laos ti panagayat ken panagtalek mo iti asawam. Ngem dayawon ka ta inikampay iti may sa agundaway ti asawam, tapno paneknekan na ti panagbalbaliw na. Amok nga iti panagbakasyon namanen di ti pagilyan tayo, maurnos yun ton ti amin. Kat agsublin tumatlaangan ti kinaragsak, kan kinaanayas ti pamilyayo. Nang runa unay, ti kinatibker ti panagayat yung agasawa iti tunggal maysa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti Listening to a podcast by Badnet Sound. If you're enjoying it, tanatibyan. don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Umay kamanganan iho, na isaganan nilita ti armusar mo. Mangan ka pa, sakbay amapan ka iti opisina yo. Agidan tan ni agar mo sar, mama. Nagkape ako iho, mangan kalatan. Saan na mabalin, mama? Saan kanto man ni agar mo sar? Amangan na sakit kay tikas tangar aramidam. Di na ka di pagdanagan. At daaklaang mo't dito'y balay. Anytime mabisinak, mabalin ko ti agpaluto ka nilita iti kayat ko akanan. Rumbang laang, mama. Diyak kahit ni agsakit ka. Wan gayam iho. Death anniversary ni Papa Minton Domingo. Mapantantoy di sementeryo. Of course, mama. Talaga di yung malipatan ti death anniversary day di papa. Talagang aging gait, ha? Ipatpatagyo iti kastaunay day di papa. Ay ayatag unay ni Papam iho. Kasmatlaang itinalaos apan ang ipatagkukan ka. Napanagknagak day ta, mama. Nakita kiti panagdakkel ko tinalaos sa panang ipatagyo iti tunggal maysa. Oray no kastya. Pangaasim iho. Di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta mapantantoy di sementeryo inton Domingo. Hi. Good morning. Good morning. Dandani ka nala daw ita kunak no saan ka sumrag. Traffic ngamin. Kan talaga medyo naladaw ka nagkapoy di balay. Amumutan ni mama. As usual, pinilit na ka nag-breakfast san ka di? Wan nga rod. Kanin palagip na ti death anniversary day di papa inton Domingo. Masapol amapan kami kano di sementeryo. Talaga sana makaliplipat ni mama man niya. Love na ni Papa maging gaita. Wan nga rod. Ado na tawon tinapalabas. Ngam makita lata tinalao sa panang ipatag na iti day di papa. Naggasat matanday di Papam? Talaga. Oray kas di ti inaramid na. Patpat ganlat na ni mama. Aday ta ka manan. Payamon day jay. Saan to pa yan na pampanunutan ni mamam day dyan na pasamak? Kat day tati dayawag unay ka ni mama. Nalaos ti kinamartir na. Edi, numalagip ko ti sitwasyon mi. Mas asyanak ka ni mama. Nangruna no adadag iti okasyon na saan na makaawid day di papa. Tabi si kampay edi iti trabaho na. Lester. Marikrik na ti kinaliday ni mama. Ngam di na pulos impakita ka nimparik na kanyak. Eso nga ita taawanin day ti papa. Siya kung timang sulnit iti amin ang nagkurangan na ka ni mama. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ni mama. Aging gaas si bibiyag pay.
Hello, Manong. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo, nagina? Nabayag ajak nakaawag ta ang mamutan. At damat na ito apo kumihingas asikasuan mi ditaw eh. Mailiwak nga roden kada kayo, Manong. Kaano nga'y agbakasyon kayo ditoy? O may kayo matagpasyara? Isungar nga'y mawag akadin ko ta kaya't kumatagbakasyon. Agam sana makaumay ni ipagmao ta bisida kadagiti kagayim na. Ato ti project organisasyon da. Talaga nga aktive pa ilaang ni Manang agigayta. Wan, isa pa'y payaklas damat ng ata isun ti pagliwliwan na. Kumusta nga ni Lester? Adamot na talgad at trabaho na, Manong. Ay, nasayaat nga ron ano kasta. Apay, di pa'y ka di mga asawa. Jakman amo, Manong. Adamot nobya na, ngem, agpadadaan na nga to ti arapaap na. Iso nga agtrabaho da pa'y kano. Oh, di nasayaat nga ron no kasta. Pakumusta am tunga ron, ah? Alata, iawag kun taw, no kaano ang makabakasyonak dita. Uwan, Manong, basta pakaamuan na kami, tapno makapagsagana kami mat ditoy. Imawag ni Tito Ronald, Mama? Wen, iho, kumusta ka kano? Damdamahagan na ano nangasawa ka kanon. Ah? Anyang iti ko na yun, Mama. Ay di imbaga ka dinak maibati. Iso di mo pa'y kayat ti mga asawa. Pununod, Mama. Apay, kas ka rin nga ibatik ta idol ko. Idol? Anya ko mati pang idol am kanya kanak ko. Tiki nasingpot mo, Mama. Tiki naman nakaawat mo. Kanti pa nang ipatag mo kada kami itiday di papa. Awan umasping itiday jay, Mama. Ay, sika talaga. Ang mga noong ito kano agbakasyon ni uncle mo ditoy. Mailiw kano nga minan ka data. Di kad nasayat, Mama. Tapno agbanding kayo mat nga gabsat. Wan nga rod, makapailiw mo ta talaga ni uncle mo. Umawag to kano no kaano nga umay. Okay, Mama. Agbabanding tayo to atalo. Martir ni Mama, dayta tinaimula iti panunot ko bayat ti panagdakkel ko manang Emmy. Gapo iti naimatangak a sitwasyon da iti day di papa. Iso nga iti dimmakelak, ingkarik iti bagik nga ipaay ko amin a pagragsakan ni Mama. Panawon meten tapno isumot ti maipangpangruna. Nalabit aday ta ti makagapo, iso sa anak anang asawa adagos. Adamat no biyak manang ngem kayat ko a maimatangan na no kasano ti panangilala ken panangipateg ko iti ina. Masaksakitanak ngamin tunggal mapampanunot ko no apay ada kami a pamilyana ti kasla aglimlimos iti oras na. Apay nga daado ti gundaway a kaadda na iti sidong ti may kadwa a pamilyana. Naimbaglaangan manang taadda ni Tito Ronald ti kakaiso na akabsat ni Mama. Nasingpet ni Tito Ronald kanyak. Iso ti nagserbi nga amak kadagidi gundaway nga awan iti danami daydi papa. Mama, imawag ka din ni Tito Ronald? Wen iho, inton sumaruno ka no a Domingo ti ay na. Magagaran nga rudan a makakita kan ka. Ora siyakmat, Mama. Nabayag mo't niya minasana nagbakbakasyon dito ayanta. Sana bale, tama ipapas nanto ti iliw na apaman na makadanon ditoy. Ay, masapul apadalos ko dyan may sa asilid, tapno iso ti pagturugan na. Sayang.
Apay nga iso lang ito may bakasyon. Ay, amomatan ni titam nga ami. Kanayon abisi day jay. Ta-active una iti women's organization da. Sa bagay, nasayat mo't kididadya pagliliwan na. Ta retired dakit nga raw dang nagpadpada ka ni Tito Ronald. Imbag taadadagitay apo ko da liwliwada. Ay, siyak ngay nga ta. Ha? Bakit ako nga maawan pa'y apo ko? Ni, apay mama, kaya't man ang mga sawaak? Naumakan kanyak? Adda ka matan, iti umno nga edad anak ko. Anya pa'y nga minter aramidan nyo kaniya. Apay adi kayo pa'y lagsimpa. Madanon to lataday ta mama. Siyak pa lang ta si kaswem. Ang mga nasikanto ti mauma, inton ipaayan ka iti ado nga apo ko. Ay na, ay pagayat ko launay day taiho. Ha? Urayak day ta ka nito. Nagadumutan da ito inorder mo akananta. Kasla mabisin ka unay Nagado nga di trabaho tayo iti opisina. Kasla nabambanog ako unay. Iso nga'y papastaman ti mga ita. Nagpakada ka kadikan ni mamam, amarabyan ka nga agawid. Wen, imbagakan ko anay itaya saan da kon nga ilak kami di pangrabii. Ta ag-dinner ta itiruar. Oh, apay nga gisisam ka. Kas ano, malagip ko ti saritaan mi itay ken ni mama. Anya day jay? May pangkapitian niya. Ay na, iya. Agana ta na madaan iti apo ko. Anya kano pa ilang tararamidan ta. Apay kano adita pa ilang agkasar. Ni tita talaga. Apay, excited nga agawir iti apo ko na. Uwan nga rod, umapal ngamin iti kabsat na. Ado ngamin ta apo ko da Tito Ronald J. Davao. Kasta? Tikayat ko ngamin, hindi nagkalay sa ta. Kabalay tantulat ta ni mama. Diyak kaya tamaya dayo kanyak. Amo kanyak. Amo mo tinagdalanan mi adwa. Kaslay tapay lang nga makaliplipat itipan nakapukaw day di papa. Adakan ka, no day tanto ti kayat mama pasamak. Nasingpot ni tita, kat kayat ko launay ang makabalay inton madandanon ti aldaw. Kumusta kayon nga, ading? Nasaya at matmanong, kumusta nga iti biyahem? Ayos mat. Medyo na ikaw aklang ata na bayag atyak nagbakbakasyon dito. Amumutin ti lumakay. Naimbag nga rudmanong, tanapanunot mo ti may ita. Mailiw mo kan ni Lester. Ay, wag. Ayan na ngay. Aldapay, di trabaho na. Wan manong, ngam agawid ton inton madamdama. Inyawag ko nga midkan ko nga itatisangpet mo. Hala, kailiw kumutin na dyan nga ubeng. Madamdama laeng adanton. Maragsakan lakit di makakita kan ka. Kasino kumamot ti saan na mailiw iti ubeng inaw-awir ko tunggal andak di tao. Ita, baron at talaga. Sige, aginana ka pa'y nga rudmanong. Tagpaisaganak iti merienda kanilita. Madamdama tayo basit amang rabii. Naimbag na nakasangpot kayo dito. Apay ata kayo lang ngay. Ay ta, amumutan ni ikit mo. Kanayo na busy. Iso nga yung bati kon Kumusta ka, ihaw? Nasayat mo tito. Kaasi ti Diyos. Adamot din na talaga da trabaho. Isang ore kaskasano, maipaay ko aminin akayat kung aipaay ka ni mama. Maragsa ka na, tadyo makal ka na saya at nga anak.
Nga oray kaya rigan na nga may sa ni mamam anang padakkel kan ka. Tito, Amo ka narigat ti dumakkel asaan mo akadin na ti amam. Tad ano kat nga ron ti panawon na iti sabali a pamilya na. Nabayag a panawan sa akon to na aklon tinagbalin a kasasaad ni mamam. Ado a panang babalaw tinalakam na gapo iti pan nakirelasyon na iti daydi papam. ha? Apay ani mama ti babalawon da. Rumbang ko maamasyan da ka ni mama. Gapo ta iso ti asawa. Ngam impalubos na nga ado ti panawon da di papa, iti babae na. Ay, Lester, nahustuan kan iti edad, Barok. Amo ka maawata mun ti amin. Nabayag a panawon nga inlimod ni mamam kan ka ti amin, gapo ta di na kayat a masakitan ka. Anya ti kayat yu asawan tito? Anya ti inlimod kanyak ni mama? Lester, kaanakan, saan ada kayo ti legal a pamilya day di papam? Ha? Adan pamilya day di papam, sakpay anak relasyon ken kuana ni mamam. Anya? Saan? Saan na pudno day tangay bagbagam tito? Da kami ti legal a pamilya day di papa. Gaputa day tatiin mula ni mamam iti panunot mo sipod kinaubing mo. Day tati songbat ti saludsud mo. No apay nga intultulok ni mamam nga ado ti panawon ni papam iti sabale a pamilya na. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti dayta na amuak manang Emmy. Manipod kinaubing ko, ado sa ludsod ti timpuar iti panunot ko, gapu iti makitkitak kasasaad mi nga agina. Adapay panawan a kinagurak day di papa, gapu tada kami ti agparparang amay kado a pamilyana iti kasjay nga ar-aramiden na. Unfair ni papa kinunkunak iti bagiik. Ngam gapo iti asik ka ni mama, kan ti makitkitak a kinamartir na, linipat ko ti amin a marikriknak kan ni papa. Nakarkaroket di nga impatag ko ni mama, gapo iti nalaos nga asik kan kuana. Ngam gapo iti naamuak a kinapudno iti kabsat ni mama, kasla napukaw anamin pinsan ti kinataok manang. Kasla nagbalin nga awan serbina ti kinataok, gapu takaslan na isipat kanyak ti kinapudno, asyak gayam ti anak itirwar. Pudno ka diti imbaga kanyak ni Tito Ronald, mama. Lester, Sumbatan nak, mama. Pudno ka di asan adata ti legal a pamilya day di papa. Asyak, kat anak lang itirwar. Pakawanan na kiho. Jakim pudno kan ka ti amin. Gaputa jak kayat nga ay ayam ti bagim. Kanjak kayat akaguran ak nga inam. Kat anya iti panagkunayo ti marikrik na kita. Ipagarupyo ka di amaragsa ka na iti naamwak. At idulok nga inak tinabayag a panawan. Kat may sagayam akabit. Asya kat may sabastardo. Anak itirwar. Anak ko. All my life, mama. All my life. Impatag kay di kastaunay. Kaputama siya na kitararamidan kan kaday ti papa. Rinaam kay ti kastaunay. Inkagupak ti nagturpos.
Tapno ipanakal na nga anak mo. Tapno may paay ko ti amin na saan na naipaikan ka na di papa. Gamita. Itata na sumpatan ng ti amin na sa lutsot ko manipod kinaubing ko. Nagsakit, mama. Isumot lagayang makaslad at tataglimlim mo si ti panawan na di papa. Isumot lagayang may di pimusay katitayan ti may sa pamilya na tinakay masayagan na. Awan kayang karbangan takan ko na. Awan karbangan tagaputa may sa kagaya makabit. Nagsakit na ito alawak, mama. Kaslamar mo lang makitibain. Kapuiti na ito yan mo. Lester, anak. Apay nagita maleta nga imot mo. Pumanawak dito balay. Gapot atunggal makitkita kayo. May payo. May palpalagip kanyak. Noon niya tipudno kinatao. Saan, iho? Pangaasim. Di na ko mapanawan. Pakawanan na ko may ti panagulbod ko kan ka. Damagak man, mama. Nadyak na amuan ti kinapudno. Aginggat ka na apanggap mo nga ilimod kanyak ti amin. Aginggat tong palbiag. Magmagnaak iti kalsada kat katawaan dakdak iti tattao. Tasyak kat anak ti may sa ababaya dandanin ang nakrak ti may sa pamilya. Anak ko. Tigayam rumbang nga inidolok. Kat ti pudno nga asawa day di papa. Taisot inagpabusoy. Di nakapulos rin ni Ribok nga ore ammo na nga ad-anak yu iti day di papa. Anak ko. Saan ka di pa'y nga umdas, timparik na ka pa nang ipatagkan ka? Siyak, tinangpundo ka dagiti nagkurkuragan day di papamkan ka. Katgapo iti day ta? Namnamaan niyo ang malipatak ti panangilimod yu iti pudno akin na taok? Oh. Saan namang punas dagitang inaramid yu ti agdadata akin na pudno? Ang may sak a bastardo. Pasensya kayo, mama. Ngamjak maaklon na iti anamwak. Iso kasayaatan na pumanaw ako iti na ito'y abalay. Di mo ay ayan tabagim, Lester. Sana rumbang amabain ka. Gapo iti naamuam a kinataom. Ngam nakababay na talaga iya. Nang runa iti pamilyam. Anam. Anyalangan ti ibagada. Nung maamuan da may saka bastardo. Sigurado asanda ko na kaya't para kan ka. Saan aday ta ti basaran? Iti panagbalin mo anasaya at nga asawa. Kan ama dagiti agbalin tong anak ta. No kasta. Sana nagbaliw ti panagayat mo kanyak. Itilaksid ti na amuam a kinatahok. Lester, awan basol mo iti napasamak. Nagbalin ka laang abunga ti maysa na pudno nga ayat. Itilaksid ti kalaysa. Iso adi mo ko makagura ti inam iti naamuam a kinapudno. Iya. Amok no kasano ti panagayat mo kani mamam. Amok asan apulos anapunas dayta iti pusom. Apay a panunutam ti ibaga ti sabali a tao. Agyaman kakit di. Ta itilaksid ti kasjay a kasasaad ti ayan ayat da. Kat saan nakapinagpanunutan iti dakas ti mamam. Impas ngay na ka. Uray amuna adakkel apakaibabainan ti sangwan na. Dayta ti pakakitaan ti napudno a panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga agamiris ka, Lester. Dakkel abasol iti Diyos dagiti insawang mo kan ni mamam. Patpat gan nakaunay ni mamam. Iso na aramid na tinagilimod kan ka. Ay ayatan ka, Lester.
Kadyak kayat amapukaw ti respetom iti inam. Ni Tito Ronald man tumawawag. Apay nga ta. Song batak. Hello? Hello, Tito? Nakaawag kayo man. Lester, di ma'am. Intaray mi dito ospital. Kalata na talimu daw itay, ije balayaw. Anya? Diyos ko. Kumusta ni Mama, Tito? Matamatam-tamingan dagiti doktor. O sige, umaya kitamot lang dito ospital. Tito, anya tinapasamak ka ni Mama? Kalat, anatalimu daw itay, ije balayaw. Manipod ngamin pimanaw ka, kanayon na ngagpopopok iti silidla. Di na pa yan kaya't timangan. Isa madanagan una yan kankwana ni Lita, ababaw na niyaw. Tito, Naimbaglaangan ata, jak pa'y nagdiretso ang nagawid, manipod iti balay ti kumpadrek. Agpakada kumakankuan na, kumkas jay matan ti jarna na sang putak. Sangit asangit, kayat na kanun ti matay. saan, Tito? Jak itulok na dadaka sa mapasamak ka ni Mama. Jak lakit di mapakawan ti bagik. No dadaka sa mapasamak kan kuana. Lester, pang-asim, tamaawatam kuma, kan pakawanam tinam. I'm sorry, Tito. Basol ko ti amin. Jak nalapdan ti bagik a nagisawang kadagit agkakasakit a balikas kan kuana. Sapay la ko mata mapakawan nak ni Mama. Bala, yung kakasarita ti doktor. Amuam no anyan ti kasasaad ni Mamam. Mama, ada akon. Siyak na ito'y. Ni Lester. Ti anak mo amang ipatpatagunay kan ka. I'm sorry, Mama. Pagbabawyak itinakana tinaaramid ko. Ipatpatid ka unay, Mama. Amo ka na sakit para kan kadagitin sawang ko iti kalabas. Ngam nagbabawya ka amin ng tagachay. Ita, nakaamiris akon. Maawat akon. No apa nagilimad kan nagulbot ka kanyak. No apay, ngayon limad mo ti may papanitipod na kinataok. Jak pulo sinikkan patag dagiti sakripisyo kan rigrigat mo ng padakal kanyak. Malipo din pas ngayon nagrigat ti sitwasyon mo iti Mama. Ngam pulo sa di mo yung pangik na kanyak na ita. Aging gayta tanatangal akon. Pakawalit na Mama. Diyos ko. Pagimbagam ko matinak. Ikari kasulnitak ti amin na nagpasulak kan kuwana. Kaya't ko pa yung makadinlan ni Mama. Diyos ko.
Pang-aasim tayo ka kumapay ti may sa akong daway. Tapno mapanak nagakan ni mama tinalaw sa panang ipatagkawan kwa na. Kasal lang Diyos ko. Tulungan ni mama. Rinik na unay ni mamati panang panaw kukankwa naman ng Emmy. Aklunag nga agin innagaw tigura kan asik kan ni mama, idiing kadeng ko ti pumanaw. Ngam idinalawlawagan ti panunot ko, babaan iti kaayan ayat ko, isumutan ti panaka-ospital ni mama. Napalalo ti babawik manang, nang runakat siyak ti makagapo iti panaka-ospital na. Jack maaklon no pumusay ni mama, asyak ti makagapo. Jack mapakawan ti bagik manang. Dimawat iti pamakawan ka ni mama, kan nagkararagak iti Diyos, nga ikanakpay iti may sa agundaway, tapno makadanakpay ni mama. Kat dinangag ti Diyos ti kararag ko manang. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan naka-confine ni mama iti ospital, na iyawid min iti balay. Kat manipod idi, siya kon amismo ti monitor iti salunat na. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami maten kani iya. Ti kaayan ayat ko asaan apulos asimuko kadagidi panawan anakulaapan ti panunot ko. Ita, dua kami namang tartaripato ka ni mama. Kat iti mabiit, ipas ngay nanton ti umuna nga apo ko ni mama, anabayagan at tinartarigagayan na. Amok anakarkaron ton amaragsakan ni mama, inton addan apo ko na. Sapay kuma, tanakaibati iti adal, ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko, amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runak at maipapanday to'y iti relasyon ti may sa nga anak, kan ti inana. Maragsakan tanasapapay kat nakaamiris kan pagayam ko, kat linipat mon anamin pinsan tigura, akala at latan at timpuar iti barukong mo, apaman anaamwam ti kinapudno, maipapan ka ni mamam. Amok ang mabayag pa'y apanawan ti panagdanayo ka ni mamam, kastamot ti pamilyam, basta buyugam akanayon iti kararag ti anyaman nga aramidam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugod iti You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nasapa kamot anak kapeles anak, papanam. Adapag nami kadagiti katrabahuak mamang. Kastaya, adya day tapag nayo. Overnight, wano agawid kamot laang.
Agawid akmat laang mamang. Saan kaming overnight? Nasaya at nga rod no kasta. Sinaludsod ko tapno amok no agawid ka no saan. Agawid ak mamang. Sa dino kumangit sa bala pagawidak at dito'y matipagtaengak. Nehe, anyat amok nga anak ko. Ang mga noom yan kayo ba't itipapanan nyo? Saan mamang? Agawid ak matlaeng. Kasangay lang amin timay sa katrabahuan mi. Iso ti darayan mi. Sige nga rod. Husto laang adumaray kakadagiti kakastapas kan anak. Tapno makaaliwaksay kamot. Kakaiso na Sabado ita. Awan trabahom. Wan mamang. Kan nabayag ngaminan ang nakaplano dahi tapag nami. Nakababain mata no kilat kidin ngagbakautak. Ang mga nadapay maibagada kanyak. Ay uwan no nakikompromiso ka, rumbang lang arod amapan ka. Ta nakababain nga agpaiso, no kalaat kit din adi ka agpakita. Nagpintas kayam dito ayanda Karen. Nagpresko ti angin. Wan tabitchlat ngamin ti property ang nagatang da. Isa ako na mapresko ti puloy ta angin. Kasto ti arapaap ko a property, Rod. Into nagasawatan. Ikagumaan tanto ti agipundar iti kastoy. Anya? Oh, apay nga agisam ka. Adda ka di makapaisam iti imbaga? Aday ta ka manen Rosel. Kompormi man lang ibagbagamon. Isa pagarupan dagiti katrabahuan ta, nga da relasyon ta, takasta ka ngamin. Apay, Rod, talaga ka di adinak kayat? Napintasak mo titi panagkunak. Nasing puwetak mo't, saan ka di? Diyak mo't imbagaan na laad ka ket. Kan talaga mo't anasingpot ka, Rosel. Oh, apay nga Rod adinak pala pagdatunan. Sika talaga. O may kamanlangan, mapantan iti ayan dagiti katrabahuan ta. Naisagana dalakit din ti pangaldawan tayo. Mamang, ni Manong, Sabado ita saan ka di? Awan trabaho na. Awan nga agpaiso tintin, ngam nasapa rimor ni Manong mo arod. At ang amin papananda ka dagiti ka trabaho na. Ay, kasta ka di, Mamang? Wan anak, apay aya, ada ka di masapol mo ka ni Manong mo arod. Awan, Mamang. Oh, awan mo't gayam. Apay asabsapulam di kabsat mo. Miss ko ni Manong. Sa bagay, di ka mababalaw tintin. Tanod na eskwela, nasapa ka nga agrubwat. Nakaturong pa ni Manong mo na agrubwat kan. Iti matrabi, pasaray nakaturong kanto no sumangpat ni Manong mo nga agapo iti trabaho na. Wan, Mamang, isu miss ko ni Manong. Di ka agdanag tintin, tagawid matla ni Manong mo. Uray numala daw, agkita kayo matla inton bigat ta Domingo. Kad kasi ti sigod, agkukuyog tayo a makimisa. Sa bagay. Iso di kagdanag, agkita kayo matlaang ka ni Manong mo arod inton bigat. Si kagayam ti kasinsin ni Karen na kanayon ng istoryahan kada kami. Kumusta ka, Judy? Jordy Pards, Jordy tinagan ko. Ha? Oh, apay nga gisam ka. Mangin-insulto kan samot Pards. Kaya't mo tapapuksitan ka. Sana. Pasensya ka ni ti Jarko. Diyak lang amin impagaro palakyan ka. Tanangan titigtignay mo Pards. Laglagi pom. Anda ka dito'y teritoryo mi. Ang mga no ikulasay ka dito'y. Sana kag sapsapol itiriri. Kasi tinakunakon.
Pasensya anak la ko man iti nagbalin na jar ko. Talagang amin adyak impagarup alakyan ka. Saan Apolos? Talaga adyak impagarop alakyan gayam ni Jordy, wenno ni Judy akasinsin ti katrabaho mi ang nagkasangay manang Emmy. Kasanumat ngamin, awan iti langana ti kinatao na. Pudno nga babala ang tibuok na, ngam talaga adi mo pagarupan akas jay ti kinatao na. Medyo saan anasaya at ti panagam-amumi ka ni Jordy manang, gapo iti kasjay anapasamak. Ngam gapo tamasansan idin amapan kami ti ayanda Karen akatrabahwak, nakasiningad ko matla ang tilakyan akasinsin na. Jakman amo manang tasipod idin, sabalin tiriknak tunggal madakamat tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Wenno daytay mapagnunumuan mi ti mapan iti ayanda, kanayon a magagaranak. Banag anadlaw met ni Rosel. Si Karod ha? Masaksakitan ako ni Tar Aramida. Ha? Apay Rosel? Anya tar aramida kaya? Madlaw ngamin nga adun ti panawan mo itilakyan na kasinsin ni Karen ngam iti siya. Sika talaga Rosel. Apay ay akasta ka. Isa ang mabutang pa yan nga umasidagdagit agpangpanggap nga agaram kan ka. Taam kan da nga amangan na agungetak. Awan lat panggap kong agpaaram iti sabali rod. Tasi kalaang ti kayat ko. Loka. O anya, sumurot ka ija ayanda Karen iton bigat? Saan siguro? Sigurado ngamin na masakitanak laang ijay. Ha? Apay kumamat ang masakitan ka. Ken napagsasaritaan tayo nagkakatrabaho, amapan tayo ijay tunggal weekends. Tapno makapagbabanding tayo saan ka di? Pangikat iti stress, iti makalawa sa panagtrabaho tayo. Ay narod, nakarkaro ang stress ak na daki jay. Ni, apay kumamat. May stress ak itinanaos nga imon ko itilakyan na kasinsin ni Karen. Anya? Sige, agisam ka. Ipapas mo. Ita ka man lang. Ni, mabit lang Rosel. Rosel! Ang lalaki din ayan ni Rosel. Awan lat din na may bagbaga. Kunamot lang nagpaypay sa dagiti isaw-sawang na. Manong, ada pa pa namno bigat? Ada ading. Amumutan, tunggal weekends, ada pag nami kadagiti katrabahwak. Kanayon mo tun, Manong. Ha? Apay ngamin ay Tintin. Agpa-share tayo kuma. Katagpas-pasyar tayo mat kadamamang tunggal Domingo san kadi? Kaya't ko ti ag-beach, Manong. Anya? Kas iti sigod, Manong. Mapan tayo ag-beach. Sabagay. Nabayag mo na saan tayo nag-beach kadamamang. Kasilangan na din ko. Inton sumaro no alawas. Mayat ka? Wan, Manong. Kayat ko. Alang arod. Ngumne, masapul anang nga to akanayon ti grades mo iti pagadalan, ha? Wan, Manong. Promise. Very good. Alang arod. Ag-beach tayo kadamamang. Inton sumaro no alawas. Talaga nagpintas dito lugar yan niya, Jordy. Naku namon, Rod.
Iso nga ro dalinawasan nga da kayo dito, sana ya. Puno na ita. Ang amom, saan lang nga tilinawa sa banding ti makagapo? Napaya ka na yun na sumurutak dito lugaryo. Ha? Anya pa, Rod? Tap na makita ka. Anyo? Day tatagpay so. Judy. Ha? Ne, Rod, amo mo tadyak kayat day tanagan ko. Jordi ti kayat ko ngayawag mo kanya. Pakawanan nak Judy. Nga mo, Judy. Nga moray ka sa nupay ti panagtignay mo kaslakyan. Nasamsamit para kanyak na ibalikas ko ti podno anagan mo. Ne, aguray ka. Mabit lang, pards. Agpreno ka mata. San kumakasta? Kaslamot tan basbastusan nakitikasta nga aramidan. Saan ka basbastusan, Judy? Kaya't ko lang ayub kasterik nakparakan ka. Ayat ang... Ako panahon ka pa dito, Rod. Sige. Judy, mabit lang. Judy! Wow. Madayon ni Judy. Pinanawan na kon. Ang okay lang. Di napatag. Nadlag. Nadlaw ko sana timulang ti kinalakyan na. Nariknak kabayatan ti panagsarsarita mi. At dapasit iti kinatao na anak ulding kadagiti imbagak. Iso ang mamati akasana timulang ti kinalakyan na. Rod, anak. Da kayo matgaya, mamang. Itay payapalpaliiwan ka, Rod. Nakadadayo tinakaiturungan ti matang mo. Madlaw anaunag ti pampanunutem. Apay ka di. Mamang. Makita, jaklakid di agbidot. Talaga nga da pakariribukam. Ipasimudaag tinaunag-unay apa nagsinaay mo anak ko. Apay, anya ti parikot mo? Kinapudno na, mamang. Jak ibilang nga parikot da ito eh. Kasta, maipapan ngamin iti anya ti pakariribukam anak ko. May papan iti ayat, mamang. Ha? Kayat mo asawan anak ko? Adan nobyam? Saan ko pa yan nobya, mamang? Ngam nalaos ti panang ipatag ko kunkwana. Ay katanya pa'y lang harod ti kukuam ngay. Armamon ata ikasarmon adagos apaman nga aklunan na ka. Saan nakas Karina, mamang? Apay anak, di nakakadikay at ipagduyusan ti riknam? Saan ba't nga di kasta, mamang? Tano di nak kumakayat? Linikayat? Liniklikan na kuman. Ang saan mat? Matlagayam. Ang mga nusikamat ti ayan ti parikot anak ko. Ha? Tinasayaat, di mo sardengan aging gangaklunan na ka. Masapol ang mapagtinag mo na adagos, no asino man day ta pagduyusan ti riknam anak. Kalpasan na, ikasar mo adagusan. Pudno manang Emmy, nat nagtiriknak ka ni Jordi wenno Judy. Tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Jakmat maawatan ti bagik, ngam talaga amariknak anapudno nga ayat ti rimusing iti barukong ko para kankwana. Nakaragrag sakak ngamin tunggal agin na sidag kami, nang runa no kasjay nga agsarsarita kamin adwa. Panagriknak kat da kami laeng adwa ti tao dito'y lubong, no kasjay nga agsangsango kamin. Kat ad-adda pa yan nga imadalam tiriknak para kankwana, dinarugyakon nga iparipirip ti panagayat ko. Pudno nga ididamo kat nadlaw ko alimiklik ni Judy manang Emmy. Ngam idi agangay, kasla nakairwaman na maten no kasjay ayab-abkas ko ti panagayat ko kankwana. Nakarkaro pa'y ket din ang naging nasidagtirik nami manang. Kat no siyak ti saludsudan, kaya rigan na nga dapayan relasyon mi, gapo iti kinasingad mi, nga uray no dinak pa'y inaklon ni Judy.
O anya, Jody? Nagustuhan ka diti sine abinuyat, ha? Wan Rod, nagpintas si ka. Natignay nga rod tiriknak. Kan nagmayat istoryana. May bagay launay para kadagiti bida jay love story da. Wan nga rod. Kas kumakadata, Judy. Ha? Amom ka da nakaragragsaka kon. Nga oray kas to ilang ti set up ta. Ngamin, kanayo nakadwa ka. Panagriknak at may tayo kak iti kaulpan tunggal kadwa ka. Tunggal ka sarsarita ka. Rod. Saan ka adagulitan nga aklo naman di panagayat ko, Judy? Tilaan kidawakan ka. An nadama ka na yun ti bagim. Syakti kang runana masakitan no dadaga sa mapasamakan ka. Iso nga ikarim ko makanyak, Judy. Kanayon niya ganad ka. Rod, dayta siguro ti Jack may kari. Ha? Apay, Judy. Anya ti kayat mo asawan? Judy, Jack kayatin sawang mo. Apay kumaadi mo maanadan ti bagim. Anya ti kayat mo asawan? Ibagam kanyak. Di na ko mapagdanagan. Ibagam kanyak no... Char! Ha? It's a prank! Si Kamot, na drama kalaunay. Malan, itulod na kit din tani. Ang mga numaabutan tayo tisipngat. Umay kan, Rod. Amom anak, adanadlaw ko kan ka. Anya day tama, mang. Iti kalabas, madlaw ang nakaragragsak ka. Kanayon nga indamod ka. Ultimo di adim, maragsakan iti jar mo, tapasaray adda pasarabom kan kuana. Masansan nga ikam ti balon na iti pagadalan, nga uray pa'y adda kwartana. Apay, mamang. Di yo kati kayat ti madmadlaw yo ajar ko? Apay kit din adyak kayat. Magusto ko nay, anak ko. Matlagayam. Apay nga radakas lamas daaw kayo, mamang. Saan nga iti kasta? Kayat ko la amaamuan, noan niya ti makagapo. Mamang, panagkunak. Iti mabiit, maam mo yun doon ti agbali na manugang yo. Ha? Agpaiso, anak? Wen, mamang. Sapay la kumata sana matagaptan. Saanen, anak? Anya kumaga po ang matagaptan. Ay na, magagara na konrod, anak. Mamang. Darasam ayam amo kanyak tagbalin ang manugang ko, anak. Di ka nagtaktakpay. Apay nga ta. Makalawas na saan nga agrep-reply ni Judy iti text kong chat ko. Kanayon na naka-offline. Kan, Jack maawagan ti cellphone na. Anya nga tan tinapasamak kan kuha na. Sapayawan mo't ni Karen. Di pa'y na minsan nga aldaw sana sumsumrak. Mabainak mo't niya agdamag, no apay asana sumsumrek. Ang mga noon niya tiko na ang dagiti katrabaho mi. Rod! Oh, Rosel, si Kagayam. Ada masapol mo? Di ka kumamasaksakitan, ha? Amangan nga mino, di mo pa'y mo. Ti, anya? Isumat lagayam akala at di pa nagpakada ni Karen dito opisina. Tadamat gayam daka sa napasamak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Rod, kasi tinakunakon, di ka kumamasaksakitan. Mainaig da ito iti kasinsin ni Karen ani Jordy. Anya ti napasamak ka ni Jody, Rosel. Ibagam kanyak. Anya ti napasamak kan kuhana.
Rod, okay ka kadilaan? Saan, Rosel? Aglalaok ti marikrik na kita. Diya ka muna niya ti rumba nga panunutak. Diya ka muna niya ti rumba nga aramitak. At dagayam na karo a sakit ni Jordy. Dito timbaga ni Karen. Kabayatan ti pa nagsarsarita mi. Apay nga inlimad na kanyak ti may papani ti sakit na. Asaan na maagasan. Apay adi na yung bagbaga kanyak. Nga dantaning ti biyag na. Rod, Nagsakit na ito napasamak, Rosel. Diya ka muna kabalak nga ibturan ti sa amarikrik na kita. di mo kumaayayan ti bagim, Rod. Awan basol mo iti napasamak. Naituding at talaga mapasamak ti amin. Maawatak na ito, Rosel. Nga mapaya masapol nga ilimad ni Judy kanyak ti amin. Anya ti makagapo. Nalabit, adi na kaya ta masakitan ka. Ngamin, amunan no niya ti pagtumpalan na. Rosel, Ay, uwan kayam. Kaya't nakamakasarita ni Karen. Ada ka no napatag nga itudnakan ka. Anaggapo ka ni Jordy. iti da ito apasat ti kadaratan. Dito itayan mi iti day di Judy. Idi damo nga paripirip ko kun kuha na tiriknak. Adak nga nun iti day ti apaset. Ngam saan na nakas idi akaduak ni Judy. Agmay may sak itan nga da ditoy. Ti papel nga intad kanyak ni Karen. Idi maudi arabi iti lamay day di Judy. Anya nga tatilinahon day koy. Danio, tilinahon na. Danio, anaggapo iti day ti Judy. Parabor. Imbilang ko parabor, di dadatang mo. Anang tudmaris, nalidam alubong ko. Imapay niragsak, iti apag kanito. Tamok, nga umadanin kibos tibiyag ko. Lading ita, nubilang jak maibuksilan. Sungbat ni ayat, nga ingkakalkalikaguman. Ngam aklunag, nga iti apagapaman. Kinalikagumak ti agbyag, tasika tigapuanan. Nga rodbyag ko, itinak ipapanaw. Adda ka kaisuna, ibatik akid daw. Ayat di tabarukong, agtalinaad kumaan na sinaw. Kas itiriknak, Mayarik iti danom analitnaw. Nasakit ti patat nga ipapanaw mo, Judy.
Awan na masping iti sa marikrik na kita. Gumagyaman ak, tawari kasta tinapasamak. Nalawag ang maawatak, iti daniw ngayon ka pinartuat. Ay ayatan lakmat, akas iti panagayat ko kan ka. Isu nga oray pa'y nasaam. Kinawa no masping iti sakit na. Nalukay iti barukong ko ti mangipaay iti waya-waya para ken ka. Naringat nga aklunan. Ani ka sa tinagbalila kay nagaw ko ken ka. Para iti panagulimak ti kararwam. Si pupuso nga aklunan tinagmanagan ta. Kadagidi akan ito manang Emmy, masulsulisog ako nga aglemes iti taaw, tapno aggibus ko man ti saem arikrik naek. Ngam amok adinak binaybayan ti Diyos, tanagtalinaed anasimbeng ti panunot ko. Ingka gumaak tinangaklon iti amin, aging gaan naglunit ti sugat iti pusok, aday di Judy ti makagapo. Ngam uray no kasta, jak kinabailan tinang lipat, taaging gaita, agtaltalinaed iti puso, panunot, ken alintataok tila nga ti babae ana magpitik iti pusok. Agtaltalinaed metlata iti sibay ko ti ina ken kabsat ko, karamanen ni Rosel agayem ko, nga aging gaita, masansan lata nga irabak na tiriknana para kanyak. Ngamjak man ammo no apay ajak maibawing tiriknak ken kuana. Nalabit agaputan na pudno, ken nadarisay ti ayat nga insagot ko iti daydi Judy. Iso akayarigan na, ajakon makarik na iti ayat para iti sabali. Daytoy iti pakasaritaak manang. Katagyaman ak unay iti ingkay panangidrama. Toy pagayam mo, Rod. Rod, pagayam ko, dayawak ti kinadarisay iti ayat nga insagot mo para iti daydi Judy. Ngam laglagi pem asaan pa'y akanibusanan ti lubong para ken ka pagayam ko. Ado pa'y ti oportunidad, katilaang rumbang nga aramidem, palubusam ti saem ken pait a naglabasam. Takas nga ruden iti insawang mo, inted mon ti waya-wayaday di ayat asimina, ket panawanan tapno mga barwanan ka. Alakastan pagayam ko, ket agyaman ak iti ingka panangibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo. Iti danal tibiyag.